Orang Betawi kalau Uber maling pantun dulu. Ke Tanah Abang beli mentega. Bang, lihat maling kagak? Beli kawat di Surabaya. Oh, yang tadi lewat lari kali ya? Bang Dayat anaknya cakep. Udah tahu ngeliat, ngapa kagak ditangkep? Beli tahu sama kulang kaling. Lah mana gua tahu kalau itu maling. Jalan keliling jualan celana. Terus itu maling larinya kemana? Badan anget makan es belewah. Tadi lari kencang banget ke arah kampung sawah. Rumah mewah buat singgah sana. Emang kampung sawah daerah mana? Nasi tumpeng pakai ikan teri. Lu jalan belempeng belok kiri. Pakai sepatu jalan keliling. Terus kalau udah sampai kampung sawah, bakal ketemu tuh maling. Datang tamu ngebawa pete. Kalau kagak ketemu lu tanya BRT. Ke Gunung Sindur beli celana. Kalau RT-nya tidur, bagaimana? Ke Cikini di hari Senin. Lah bininya lu bangunin. Bikin nastar pakai formalin. Ah, ntar gue diomelin. Tukang kulang kaling makannya bubur. Eh buset, udah sono udah, ntar malingnya keburu kabur.